Lulu. Oh, Ino. Ini siapa nih, Bu? Lihat nih. Oh. Tapi bagus. Rasanya keren loh. Selamat pagi, Masya Allah, tabarakallah. Sehat semuanya ibu-ibu. Kan gantinya udah cantik. Udah jadi. Angsanya udah dikirim gitu. Ibu emang itu boleh? Boleh, kenapa nggak boleh? Itu nggak gratis kan bedanya ibu nggak ditaruh di dibentuk, nggak dibentuk.